Buka kria unidade, buka halo di'ak naran ita-nia país nian iha ema nia rain. Ita bá iha ne'ebá buka servisu ruma, konsentra ba buka servisu. Labele lori fali situasaun ruma hanesan bá iha ne'ebá buka problema, buat sira-ne'e prejudika, primeiru prejudika sira-nia an, tanba ema nia rain bele hasoru ho ema nia seguransa, buat sira hotu iha ne'ebá. Mas problema tuir mós maka estraga ita-nia imajen nasaun nian iha ema nia rain. Ne'e duni ita hanesan maun ida, apela ba alin joven sira-ne'e bele komporta ho di'ak bainhira buka servisu iha ema nia rain. Buka tulun malu, ajuda malu nu'udar timoroan iha ema nia rain, ida-ne'e maka ita presiza tanba Timor hein hela sira, Timor presiza sira ba aban-bainrua. Ne'ebé aproveita, sai ba liur, buka esperiénsias, enrikese tan sira-nia hanoin, matenek ho esperiénsias ne'ebé iha ema nia rain, para aban-bainrua fila mai bele kontribui dezenvolve ita-nia rain, ne'e. Nu'udar joven ne'ebé hanesan maun ida, ita apela ba alin joven sira hanesan ne'e. Ne'ebé ita ezije nafatin ba governu atu buka fó informasaun ne'ebé di'ak ba joven hotu-hotu iha Timor-Leste, para depois sira seluk ne'ebé atu sai fali karik, sira hatene ona kondisaun saida mak sira presiza, sei enfrenta iha ema nia rain, sira hatene ona. Mak to'o ikus sira deside dehan tenke bá duni, tanba ne'e hanesan dezafiu ida ba sira-nia jornada moris nian, ha'u hanoin ne'e faze ida mós ba sira atu oinsá mak aprende hanesan, mas mak ne'e governu iha responsabilidade, Estadu iha responsabilidade atu bele fó informasaun ne'ebé loos, di'ak, i bainhira sai ona ba liur, governu la iha razaun atu bele ko'alia katak sira la hatene ka buat sira-ne'e, tanba ita-nia governu tau embaixadas, Estadu tau embaixadas iha nasaun hotu-hotu, i sira-nia responsabilidade atu buka hatene, proteje sira, ita-nia sidadaun sira ne'ebé iha ne'ebá, tulun fó solusaun ba sidadaun sira ninia problemas ne'ebé iha liur. Ba joven sira ne'ebé sei iha Timor, karik balu hanoin atu bá tan liur, ajuda nu'udar sidadaun, nu'udar joven timoroan, buka hatene didi'ak informasaun, husi kondisi